Закәан шьаҭада фымцаԥҳа иаҿаку акриптоԥара зырҳауа аппаратқәа аус ахьыруа аҭыԥқәа раарԥшразы иназыгӡаз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Пицунда ақалақь аҟны асасааирҭа «Ривиера» аҵакыраҟны нхамҩа цхыраагӡас иҟоу ахыбраҿы иԥшаан амаининг ферма. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи Пицундатәи амилициа аҟәшеи араионтә аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа раан иԥшаан иқәыргеит Бисаев Едгар Сослан-иԥа иитәыз 13 маининг аппарат. Гагра араион аҟабардақәа рымҩа ахәбатәи абжьаларҭаҟны игылоу ахатә ҩны ацхыраагӡартә хыбраҿы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи араион аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа Амшын Еиқәа афымцамч аҟазацәеи ирыԥшааит закәан шьаҭада афымцаҭҳа иаҿакыз акриптоԥара арҳаразы аппаратқәа хәба, амаругақәа зегьы ықәгоуп. Иара убас аус зуаз даҽа хә-маининг аппаратк ԥшаан иқәган Маркула ақыҭан атәылауаҩ Воуба Алмас Иасон-иԥа иитәыз ахатә ҩны аҿы. Ара аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи Аԥсны аҳәынҭстандарти русзуҩцәа.